South Africa da illegal immigrants sing chatkhro haina khongjang changshingkri. South Africa da kangron kaina changshilakkiba miramgi miyoi sing laibak adu thadokuna chatkigadabani haina masing yamlaba khongjang singna tongan ba city singda khongjang changshingkri. Haukiba numit kayani romda masi yamlaba miyamna kangron kaina changshilakkiba miramgi miyoi sing laibak adudagi chatkinabagi khongjang changshinduna lakpada police ka muknabada miyoi mari sikre hairi. Leibak adugi miyamna kangron kaina changlakkiba miramgi miyoi singbu ngarang fawda masagi maramdamda hankinaba aroiba matam thakibani. Leibak asigi konung Johannesburg miyada masing yamlaba khongjang singna kangron kaina changsilakpa singi mayokta changsilakpa ihauda police ka muknarakpadagi khongjang singna police chamna nung thaki amasung miramgi miyoi singbu ngak senduna lakiba security singa akanba mawngda muknarakhi.